vitejo havas mem... Tejo. Ha membroin. La unua uko okazis en Francio. Ĉu vi iros al la uko ĉi somere? Uko estas la universala kongreso. Universala. Universala congresso. Multai iunuloi. Ioko. Sciai patroi, sciai. Rencontigis. Unua foie. Ce, yes. UEA, UE estas. Universala. Ĉu vi planas labori en la oficejo de Tejo? Plan labori. En oficejo. Tejo, oficejo. Kie estas? Kie? Cent oficejo. Centa oficejo. UEA. Yes, kutime. Yes. Kutime okazas. Germanio. UEA, UEA. Hava oficejojn. Ofice en Europo. Uson kai Afriko. Iok Ioko. Internacia. Junula Kongreso. UEA, UEA. Fondita. Fondum. Dum la kvara. Uko okazis Germanio. La Ioko okazas malsama lando ĉiujare. Yes, ok, yes, okazas. Ciuiare. Ie. La fino. Iaro. Tejo. Havas. Membroin. Tut monde. Tejo. Estas la tutmonda esperantista. Organizo. Organizo.